El cepillo de carpintero es una herramienta manual indispensable para alisar, rebajar, nivelar y escuadrar superficies de madera. Consta de una base hierro o marra, una cuchilla de acero y mangos para sujetar. Se utiliza para ajustar piezas, cantear y preparar madera para ensamblaje, siendo los modelos 4 y 5 los más comunes para iniciarse. Tipos y usos comunes. Cepillo, 4 ángulo de cepillado, ideal para acabados profesionales y trabajos finos. Cepillo, 5 Garlop, a perfecto para